Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны сӕ уындмӕ кӕмӕн нӕ бӕллынц, фӕлӕ сӕ хорзӕхыл ӕнувыд кӕмӕн сты, уыдоны тыххӕй. Ӕхсӕв алы ирон хӕдзар дӕр бакувдзысты сӕ бынаты хицаумӕ. Адӕмы хсӕн ма йӕ хонынц хӕйрӕджыты хсӕв дӕр. Кӕддӕр, дам, адӕм ӕмӕ ӕнӕзӕгъинӕгтӕ иумӕ цардысты, фӕлӕ куыдфӕстӕмӕ фӕзулдзых сты ӕмӕ кӕрӕдзийы нал ӕмбӕрстой. Цӕмӕй ма хылкъахӕнтӕ кӕной, уый тыххӕй адӕм хӕйрӕджыты зӕрдӕлхӕнынӕн райдыдтой нывондӕн сау кӕрчыты хӕссын. Афӕдзы иннӕ бонты ацы маргъы мыггаг ӕнӕзондыл нымад у, фӕлӕ хӕйрӕджыты ӕхсӕвы размӕ сау карк гайлаг родӕй агуринаг дӕр свӕййы. Фынг-иу куы сцӕттӕ, уӕд-иу бинонтӕ сцӕрӕгътӕ ахуыссын кодтой ӕмӕ-иу ӕддӕмӕ рацыдысты. Хъуамӕ карчы фыдӕй хӕйрӕджытӕ сахуыстаиккой. Уӕд, дам, афӕдзы дӕргъы адӕмы нӕ хъыгдардзысты. Нывондаг карчы дзидзайы ӕддагонӕн хӕрыны бар нӕ уыд. Райсомӕй та йын-иу йе стджытӕ ӕмӕ йӕ бумбулитӕ цӕугӕдоны бакалдтой. Хъуамӕ, дам, сыл куыдз дӕр ма бамбӕла. Уӕ бынаты хицау йе вджид бинонтыл рӕстмӕ куыд ахада, хӕйрӕджытӕн та сӕ митӕй хызт куыд уат, уый уын зӕгъы, уый уын зӕгъы мах зӕрдӕ дӕр.